Bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Emang lu gila, Bang. Nyanyi gua mah. Nah, tadi aku gila gitu. Lalu ngeledek gua. Lu ngapain sih, Nat? Ini Bang, burung saya lagi sakit, Bang. Lah mana ada burungnya, orang gak ada burungnya, segala burung sakit. Nah, ini Bang, burung ini lagi sakit. Bet. Pecek. Kopi lah. Kopi. Kopi lah. Nonton apa sih lo? Oh, orang hidup. Mana lenyap. Dandanin apa? Nonton mah. Dandanin. Iya. Dah, dandanin dah. Iya, apa orang hidup. Dandanin. Iya, dandanin. Dandanin, dandanin dah. Lu ngapain itu? Katanya nggak suruh dandanin. Antenanya dandanin. Oh, antenanya. Iya, lu janda bedain. Nah, lu kirain dandanin begini ya? Hidup. Ini masih kosong-kosong dah. Iya, kosong-kosong mah. Kosong-kosong. Gua lagi bingung. Bingung apa? Ya, cewek gua mau gua lamar, mau gua kasih mahar, kagak mau. Mahal apa? Gua kasih mahar mobil, kagak mau. Gua kasih motor, orang mau juga. Apalagi rumah mah, orang mau juga. Itu cewek goblok banget dikasih mobil motor sampai kota rumah orang mau mah. Emang apa orang mau dia? Lah orang dia kagak mau nikah sama gua. Ya weh, mana ini ya? Orang nongol. Gua bikin video-video ini lama. Woi, dah. Mana udah cewek kan jogrok bae. Ya si Dawai gua lama kita orang bikin video. Mana dia? Orang dawe kan jadi tukang rongsok. Lah ilo, emang udah orang gawe dia? Lu lihat di mana? Nah, tadi ada gue lihat, baru gue panggilin. Coba lihat. Aja apa saya mah. Lumayan. Buat pacar gua. No no no, dia pegawai. Ah, ngapain lu? Kenapa? Lagi nyari materi gua. Nyari materi di sampah. Tahu kehabisan akal lo. Lah, gua.